Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa Sumaya nisqata. Paykuna takenqanku Andespa takiynin chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku? Kay chaskisqa Ramiro Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chayman jina qhawarisun. Chantapis chimparimuychis ama qhepakuychischu. Kay canalpi chay chhika videos karisan qankunapaq, tukuy laya generospi qhawarikunaykichispaq, uyarikunaykichispaq. Chayman jina qankunapis mañamunkichisman ima takiytachus uyariy qhawariy munankichis noqa apamunaypaq chayman jinata astawan riqsisun takiy runasta. Jinallatataq mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay t'uqpa Sumaya nisqamanta. Imapaq pichus kay videowan tinkonqa ñawrenqanku chay chaskista chayman jinataq riqsinqanku kay t'uqpa Sumaya nisqata. I? Ama qhipakuychischu a ñawpaqman rina. I? Chayman jina qankuna yanapawankichis, chayman jinataq astawan runasimichis miranqa. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Sumaya. Ellos van a interpretar la canción Canto de los Andes en quechua, Andes Patakinin. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. A petición del suscriptor Ramiro, es un suscriptor de Facebook, por él vamos a escuchar y ver. También pedirles a todos los que coinciden con este vídeo por primera vez, aquellos que coinciden con este canal, les invito a que se suscriban, de ese modo me van a ayudar a crecer un poquito más y al mismo tiempo dejar sus comentarios, ¿no? Y también les invito a que vayan viendo todas las lecciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de la gente. Y también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas y de esa forma seguir creciendo en el canal y también apoyando a los artistas. También pedirles a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del grupo Sumaya. De esa forma la gente que coincida con este vídeo tendrá bastante información. Bueno, vamos a ver la canción, ¿eh? Canto de los Andes, Moseñada, Andes Patakinin, y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis video, imachus sonqoykichis ukhupi tiyan, imachus umaykichispi t'ukurinkichis chaytaqa qhelqarimuychis a, eh? Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Sumaya, ballet paso a paso y algo más decía en el logo. Pero ya vemos todo lo que es los cerros, la llama, el lago Titicaca, me imagino, y el ballet paso a paso. Vamos a escuchar esta gran moseñada que nos van a interpretar el grupo Sumaya. También dice Sumaya, Canto de los Andes, letra y música César Cacharani y Pablo, director Miliboy Ignacio Aini Estudios. Cuando yo empecé a hacer lecciones en el canal, la primera sugerencia que me hicieron fui a Canal Aini Estudios. Ese canal estaba sobre los 19.000, no más, ahora está sobre los 55.000. Me alegra mucho porque está creciendo, porque también hay cantidad de vídeos folclóricos en su diversidad de ritmos, así que si ustedes quieren visitar ese canal, también les invito. También, ¿qué puedo decir? Vamos a seguir viendo, ¿no? Ya luego comentaré. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarisankichis, ñawripuykichis, kay pichus tusun kay warmis qharis kasan kay ballet paso a paso ni, chay thaski thaski ni, chay tusurisanku, chayman hina kay moseñada ancha sumaq. Ñawripuykichis kay canal Aini Estudios tiyan askha videos kay takiy runasmanta, folclóricos, tukuy laya generospi. Qhawarimunkichisman, chantapis noqa recién qallarisarqani kay canalpi. Qhawarimorqani, chaypi karqa 19 mil chaskisqas karqa, kunan 55 mil maña, hatunmanña tukusun. Chayman hina noqa kusikuni, imarayku chayman hina yanapanchis takiy runasta. Kunan qhawarinallapuni. Ahí vemos la huipala que nos representa a todos los pueblos andinos. Qué hermoso se ve el lago Titicaca. Ritmo alegre. Escuchemos. Como el viento de la puna, como lluvia fresca y pura, es el canto de los Andes, rojo, amarillo y verde. La Pachamama es la madre tierra. Como el viento de la puna, como lluvia fresca y pura, es el canto de los Andes, rojo, amarillo y verde. La Pachamama es la madre tierra. Wow, los compositores cuando quieren expresar su sentir a la Pachamama salen este tipo de canciones. En este caso un ritmo moseñada, pero lleno, lleno, lleno de orgullo de mostrar su país, de mostrar su bandera, su baile, todo lo que hay en un video donde quieren transmitir lo que ellos sienten, ¿no? Y yo siento porque al ver las imágenes me recuerdo el lago Titicaca, de esos lugares, también del baile y de muchas otras cosas más. Eso es lo que puedo decir por el momento y espero que ustedes también comenten. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus qhelqarin kay takiyta paykunaqa munakunku kay Pachamama nisqata. Chayraykus takirimunku, qhelqarimunku qhawarinanchispaq, yuyarinanchispaq imaynachus hallp'anchis mana qunqanapaq. Chayman hinata noqa kusikuni imarayku yuyarini imaynachus kay hatun qucha Titicaca, imaynatachus tusukun, imaynachus wasinchis kay Pachamamanchis chayman hina kusikuni noqa. Kunan qhawarinallapuni. Paisaje color aguayo, gente de raza morena, milenario hoja de coca, la huipala simboliza la fuerza inefable de los Andes. Paisaje color aguayo, gente de raza morena, milenario hoja de coca, la huipala simboliza la fuerza inefable de los Andes. ¡Wow! La huipala nos representa todas las culturas andinas. Los tejidos, color aguayo, cuando ¿no? Son los tejidos de cada cultura, tiene historia. No es cualquier tejido. En todas las culturas, en sus tejidos están plasmados la historia de esa cultura. La hoja parte de toda la cultura andina, de todos los pueblos andinos, porque la hoja coca representa la fuerza, la vitalidad de aquellos trabajadores que trabajan en el campo, la mina y todos los trabajos forzosos. Eso es lo que nos representa. Así que a valorar lo que tenemos y a valorar lo que tienen también las demás culturas, las cosas buenas, las cosas malas hay que dejar atrás. Eso es lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis kay noqanchis imachus kanchis nimun kay aguayunchis nin chaypiqa imaynatachus t'ipanku ñawpa mamanchis kunankama t'ipanku warmis chaypiqa yachay kasan imaynatachus nimun kay wiphalanchis chay chhika llimp'ikunas sapa llimp'i o sapa yawar ayllumanta chayraykus nin tukuy yawar ayllus tantawasun wiphalapi chantapis nillantaq kay hoja de coca nin laphi laphi hoja chayqa kallpachiwanchis imaynatachus llank'anchis chaypi mikhunchis pikchanchis ninchis akullinchis ninchis chaypiqa kallpanchiswan astawan thurusman tukuytawan llank'arinchis chay tukuy yawar ayllus andinospi k'awchinku. Chantapis phichanku, akullinku, k'ullunawan, lijiawan ima. Kunan uyarinallapuniya. ¡Qué alegre, eh! Alegría total. ¡Jayaya! Kawsachun Bolivia. Tawantinsuyupis kawsallachuntaq. Qué hermoso es bailar, ¿eh? La música autóctona de Bolivia. La moseñada, la tarqueada, la sicureada. Tantos ritmos. Chay chica taki kunas karisan. Moseñada, sicureada, tarqueada, tusurikunapa. Uyarina. En lo alto cerca el cielo vuela el cóndor de los Andes y el guardián del altiplano junto a su lago sagrado, fuente de vida de mis ancestros. ¿Qué puedo decirles de esta canción, de esta buena composición, gran expresión de estos grandes artistas, de lo que significa el cóndor, de lo que significa la tierra, el agua, la huipala, la coca, la vestimenta, el tejido, nuestros rasgos, todo eso está en este vídeo? Imata noqa niyman kay kunturmanta, kay hatun qochamanta, lomas, tusuy runasmanta, p'achasninchismanta, imaynachus uyanchis, tukuy ima chayta rikuchimusan kay videopi, mana qonqanapaj, maymantachus kasqanchista. Qhawarinallapuniya. En lo alto cerca al cielo vuela el cóndor de los Andes y el guardián del altiplano junto a su lago sagrado, fuente de vida de mis ancestros. Paisaje color aguayo, gente de raza morena, milenario hoja de coca, la huipala simboliza la fuerza inefable de los Andes. Paisaje color aguayo, gente de raza morena, milenario hoja de coca, la huipala simboliza la fuerza inefable de los Andes. ¡Qué moseñada! Gran ritmo. Chay chika sumaq kaytaki, uyarinallapuni. Sipaskuna asirisanku tusurispa. Las muchachas están sonriendo, bailando, ¿no? Porque están alegres. ¡Jayaya! ¡Kawsachun Bolivia! ¡Kawsachun Tawantinsuyu! Tukuy suyuspis! Ma Tawantinsuyachu! ¡Qué alegría! ¡Buen vídeo! Y los artistas con qué sentimiento cantan, que nos hacen llegar todo lo que expresan aquí al corazón y a nuestras mentes, nos hacen volver a nuestros orígenes. Eso es lo que pienso. ¿Ustedes qué piensan? Noqa nini llaqtamasis kay takiykuna sumaq takirimunku, sunqunchisman chamun, umanchis phawachinku, noqa niyman chayman hinataq mana qunqanapaq maymantachus kasqanchista, Kunan uyarina. Bueno, gente, ahí se acaba. Dice Aymara. Algo por la demanda. No, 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 no leo muy bien. O es que estoy ciega o algo. Ustedes si leen en este otro logotipo, por favor, escriban en la caja de comentarios también lo que han sentido. Y como siempre, yo voy a dejar el canal de Aini Studios para que ustedes vayan a escuchar esta gran canción. Sumaya tiene su canal, pero yo he buscado, no he encontrado este vídeo en su canal, así que también como estoy suscrita en Aini Studios, pues les invito a que vayan al canal de Aini Studios a suscribirse, a comentar, a dar like, a dar like, no, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma vamos a seguir apoyando al canal Aini Studios, al grupo Sumaya y a los artistas que nos interpretan, nos hacen volver a nuestros orígenes. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis, kay hina sumaq takiy chaypi noqa kusirikuni. Chantapis nini k'aytuta hina saqesaq kay canalman, kay Aini Studios nisqaman qankuna nina rinaykichispaq chaskikamuychis, qillqarimuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman munani nispa qumuychis chayman hina yanapallasunpuni. Ama qhipakuychischu, chimpanimuychis astawan takiykunas uyarikusun. Chayman hina wiñasun, ama qunqaychischu kay canalpi makisituykichis uqhariychis munani nispa quychis chayman hina wiñallasunpuni. Kay karuwaqyana waqallanpuni. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun.